faletua ia Efala ma le faletua ia Nora. Ia, ou te faatulou foi i le laulau-a-fono o le mafutaga, i le paia ma le mamalu o tina uma o le mafutaga a tina a Apia nei. E talitonu lava i lenei aso ma le feagai ma le galuega faa-faamati, e leai lava se vaipanoa e agatonuina ai lo outou maau i sau faamatalaga. E le taitai ona lanu. O le mea moni lava ia, e ese le faiga atamai a le EFKS. Aua o lenei galuega ua fitoitonu lava i le saofaiga a tiakono. Aua foi o le malosi lea o le galuega a le Atua. O lea lava e tatau ma onomea foi ona latou saunoa e agatonuina ai lo outou maau ma lo outou minominosia e ala i o matou tagata faatauvaa. Aua a matou nonofo ma vaavaai atu ma molimau, ona i ai lea o le mafaufauga faapea, o ai au? O ai matou? Ua outou gapatia ma outou maosiosia ai. Tulou lava le susuga i faafeagaiga ia Lotu, ia Latu ma lona faletua. Ae ua ou vaavaai atu lava ina ua ou taamilo uma i falesa uma o lenei pulega, ma o se mea muamua foi lea ua ou faia, ona ou lagona lava lea o le mafatia o lou loto. Fai mai Efa, soi te tagi soo. E leai ma se falesa e le maligi ou loimata pe a ou vaavaai ma ou molimauina lenei faiga i lo outou maau ma lo outou minominosia, le tau faasoa o le seleni ma le utiuti o le faasoa. Ae a tatou molimau i mea nei, tatou iloa lea e le pupuu aao o le Atua. E le pupuu aao alofa o le Atua ia i tatou lana fanau. Ou te le tau selu atu ne i umi sau tala. Ua mafanafana foi le tatou mafutaga tina, tulou lava i lo outou paia ma lo outou mamalu, ua loa foi le tatou mafutaga i totonu o le tatou pulega. Ma ou te le tau selu atu, ua ou masani ia outou, ua ou masani i lenei mafutaga a tina, le mafutaga fai mea sili ma le mafutaga e le faatumutumulima lava sa outou auaunaga i so o se ala. A ou nofo mai gauta ma ou vaavaai mai tai nei, ona malosi lea o lou loto. E malosi lou loto, leaga e malolosi pou ia o lea e poupou ai le tatou pulega, o lea e poupou ai le galuega a le Atua. O outou le isi faamoemoega o le galuega a le Atua i totonu o lenei aai ma totonu o le tatou pulega. Faamalo faafetai tina, faamalo le galulue, faamalo le lototetele. Faafetai i lo outou fai mea sili, faafetai i lo outou faatuatua i le Atua, ua afua ai le tele o lenei tamaoaiga ua outou sasaa mai, faalaeiina ai le susuga i le faafeagaiga ma lona aiga. Faafetai tele o lo o sisina fofoga o le Atua, tuli manu uma o la outou osigataulaga ma la outou foai i lenei aso a o lenei tausaga i ana galuega faagasolo. Ia, mafutaga a tina, e i ai foi taimi e siisii ai lava, pei foi ona tau fai atu, ua tatou masani, faamalulu atu, ua pei lava o sou aiga i inei. A ou sau i inei, ua pei e le o se pulega le mea lea ou te sau ai, pei o sou aiga le mafutaga a tina lenei. Ua masani a tatou tala. Ia o isi foi taimi, ia ou te faamalulu atu, faamalulu atu i le paia o le mafutaga Apia nei, le faletua foi ia Lotu, ia aemaise lava o nai o tatou tina. Ia, ae faafetai tele mo le galuega lelei, mea uma ua matagofie, mea uma ua lelei, ia fai ma viiga o le Atua. Aua lava ne i ia te i tatou, ia a ia tatou iloa ona faafoi le faafetai i le Atua. Faamanuia le Atua i outou lotoifale tinā. Faamanuia le Atua i outou faatumuina outou ato. Ia agalelei le Atua ma faamanuia i a outou fanau. Aua a mavae tatou, ia, o a tatou fanau e tua i ai le galuega a le Atua. Latou te faasosooina, ia faaauauina ia le galuega ma le fai mea lelei mo le galuega paia a le Atua. Ia o sau tala lea, pei ona tau fai atu e le lanu lava, e le agaia foi e sau upu ma sau tala ia lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia ae mai le taele o le loto, faafetai tele mo galuega lelei ua faia, ia aua le aufaigaluega paia a le Atua i la outou mafutaga. Ia o se tala atu lea ma lou faaaloalo tele. Faafetai, faamanuia foi le Atua i nai o tatou tamā nei. Faafetai lava. Malo saunoa. Ia, o lena ua fai atu se tala a le tinā. Ua ou faapuupuu lava o lea ua umi au tala. Ia, ae faafetai i le Alii o lea o le a uma le asiasiga. Ua ka le lava solo Loimata o lenei lou matua i le mea ua i ai. Ia, ae o Loimata lena o le loto faafetai. O le faafetai i le agalelei ma le maau a Ekalesia, ia, aua lo outou tausiga ma le faaoloaina o le feau ma le galuega a le Atua, aemaise ia lo outou feagai ai, ia, ma le tagata ese o lo o maumau ia, o le valaauina i le Atua ma Lona finagalo. Lo outou agalelei ma lo outou alofa lea ua faaalia i le aso lenei e tusa ma le feau o lenei aso o lo o faapea mai, ia, o le alofa ma ona faasinomaga, o le alofa, ia, mea uma e omai ai. Ia, e i ai totonu o le alofa lena. Le alofa lea e le tino i le aso lenei. Ua tino lo outou agalelei ma lo outou alofa, ia, i le feau ma le galuega a le Atua. O tino lea o lo outou alofa i le faifeau ma lona faletua, vaeane o laua paia o oulua sa. A ua sili lea, o lo outou alolofa lea i le matai e ona le galuega. E lo outou maau ma lo outou milumilusia, ia, ona o le Atua ma lona finagalo. E muliae i tagata, ae faasilisili le Atua i lo tatou ositaulaga lea ua i ai lenei aso. Ia, ia na fai atu tinā e le lava ni ma upu, lava ni upu e faafetaia ai lo outou agalelei. Masani tiakono ia toeaina i ona faiva ma ona tiute ia, ia, a ua oo mai nei, ia, o le talofa e a, le talofa e lava le mea o lo o i ai, ia, e olu lava le talofa e, ia, ma le momo'o i mea isi aulotu, amuia outou, ia, e ui i lea, ia, o aga ia o le feau ma le galuega a le Atua, e faapena ona fai, ia, ae alofa mai le Atua, ia le Ekalesia, aemaise lava le mafutaga tinā, e i ai le taimi tatou te lagona ai i le leo foi lea, so tele nei mea fai soo. Ia, ae e le tio se isi leaga e faapena Peteru i le mea na fai mai ai le Alii, pe te alofa ia te au. Ia, ae fai mai ia tala Ioane, ua faalemalie ia Peteru i le fesili soo o le Alii. Ia, o la foi e le malie tagata ia ona feoai ma le Alii. Ia, e faapena foi le tatou le malilie pe a tele mea e fai. Ia, ae lelei lava le sau i fafo. Ae sau i fafo ona uma lea, ae tatou punonou lava e faatino ia tiute ma faiva, ia o le manuia lea. O le feau ma le galuega a le Atua, manuia ai outou aiga, manuia ai outou alo ma fanau, ia, manuia ia le susuga le tinā o le mafutaga, le tinā lotu, ia, aemaise foi le tinā penisione malolo. A malulu atu ua le iloa atu ia faletua o Ao, ia, ona ua tau le le mamao le vaai, ua sau foi le vaivai ia le taimi, ia, ai lea, ia, malo lava ua faletua le lagolagosua i le feau ma le galuega. Ia, o manu na, o manuia e to mai lagi, agalelei o le Atua i le paia o le Ekalesia ma le mafutaga malosi, ia, ia, Apia nei, ia, i ai le agalelei o le Atua. Ae ua, o lenei faamoemoe ma le galuega ua omai ai, e omai e faatino le galuega a le Tiakono Toeaina, ua ou faafetai lava lou loto i le Atua. Faafetai ona o le avanoa ua mafai ai ona ma omai, ona ou faapea lea, O le avanoa lelei lea ou te fai ai se tala i le paia o Ekalesia taitasi o le tatou Pulega, aua e i ai le talitonuga, tatou te le mafuta pea i tatou potopotoga ma tatou tofiga, tele outou tuatuanoa, tou te le lava atu i tatou tofiga ma tatou potopotoga, ia tou te faafofoga ai se leo ia vaivai o lenei toeaina. E ui lava la ina le feagaia se gaula i le faamoemoe o tinā ma se tala, ia a o le mea ua aumai e le Atua i lenei itula o le aso, aemaise o lenei faamoemoe. Avea ai le avanoa ou te momoli ai le agaga faafetai tele i le Ekalesia i Apia nei, lau Susuga i le Faafeagaiga ma le Faletua, o le loaloa o le Ekalesia, ia ona o lo outou fesoasoani malosi mai i le tatou galuega o feagai i Malua, aua le fale o le tatou Pulega. Faafetai tele i lo outou maau aua le tausiga o le matuafaiva, ia, aemaise foi o lona aiga ma le fanau, ia, ae tainane lo outou agalelei faifaipea. Oo atu lo outou faaaloalo ma lo outou asiga, faafetai tele le paia i le Ekalesia. Ia, ma le manatu ane i le tatou galuega. Ia, tatou onosai, ua toe o se aga ia ona faamaea lea o le tatou galuega. E upu lava ia o lo o alagaina pea tatou galuega, o le vavega faaalia lea i le alofa ma le agalelei o le Atua. E fausia mai le leai se mea, a o lea lava o le a maea le tatou galuega. Foliga vaaia lena o le Atua fai vavega i lo outou soifua lo matou ola. Ai foi e ui lava ina tele o fita e feagai ma le Ekalesia, ia le gata i lenei faamoemoe o le faamati, ia, aemaise o le feagai ai ma le tatou galuega, ia, a o le mafutaga tinā foi e faatele mea sa feagai nei i Papauta, ia, ae le utuvā le tele o feau. O lea foi se i mavae atu nai vaiaso, ia, sa lagia ai totonu o le Ekalesia, ae faauta i le agalelei o le Atua. Ia, lea lava e le o mativa a outou aao i se mea e tasi, aua o le, o le isi lima e avatu, o le isi aao e faamanuia ai le Atua. Le Atua lena e faatumutumu ni mea ua faagaogao, ia, ona o lana feau ma lana galuega, maua le soifua laulelei, outou malolosi, ia, i le tino, i le loto, i le mafaufau, ae sili le agaga, a outou malosi, ia, ua ou malosi foi. Ia, pei ona fai atu i ina, ia, o le pou lea e faalagolago mai ai, ia, le tatou pulega i ana feau ma ana galuega. Ia, alofa mai le Atua ma uso ma malolosi, ia, aua lana feau ma lana galuega. Manuia toega o lenei aso, saunia faaleagaga i tatou mo lona aso sa. Faafetai. Malo, saunoa. Ia, e manatu o lea ua pau le susuga i lau susuga i le toeaina. Tainane foi le saunoaga i le afioga i le faletua. Ia, o oulua o matua o le tatou pulega. Ia, talitonu lava o lea ua tele ina taoto i le agatonu le faamoemoe o lenei aso, aemaise lava i le faatinoga o le faamati e feagai ai ma le mafutaga a tina. Ia, ae i ai le talitonuga o lenei itula o le aso, ia, o lea e susu atu le paia maualuga o lenei Ekalesia, ia ma ua faasolo foi i le siui o le faamoemoe o lenei aso ma le tatou mafutaga. Ona manatu lea, ia, e aumai oulua teetaga malu, oulua o matua o le tatou pulega. Ia se i liliu ane lenei itu o le Ekalesia, ia, o lea e afio mai le afioga i le Ao Tusitusi, ia po o le fofoga foi o le Ekalesia, ia aemaise o afioga i alii tiakono nei, ia, o le a le tofa foi ma le faautaga, ia, molimoli atu lea o sa matou tala ma le agaga faaaloalo. O le mea lea, ia, lau Afioga Teo, ia, malulu atu, ia, o tulaga foi lava o aso faapenei, ia, moni lava foi o tulaga o tofi ma tiute faatiakono, ia, e ala ai le tatou lagolago i le mafutaga a tina i o latou faiva, ia ae manatu lava, e leai Le upu foi lea o si ota lima e paia ai si ota mata. O le mea lea, ia, tatalo atu i lau Afioga i le au tusitusi, ia, o i ai le tofa ma le faautautaga, ia, molimoli le agaga faafetai o lenei aso i le susu mai ma le tala mai o aao i le susuga i o tatou matua, le pulega, ia, aua le faatinoina o le faamati o lenei tausaga. Ia, o le tuu atu lea ma le agaga faaaloalo. Mai le fau e vave. Manatu e aafia ma le saunoaga a le Tusi. Lea e tatou matua, pulega. Ia le saunoaga. E le toe umi foi se tatou tala o lea ua saunoa le, ia, tau ia e le i alu loa le matou vaa, ia, tatou matua penisione, susuga i le tama penisione, ia, manatu lava e talafeauga lelei itula ma ituaso faapenei. Paga lea, ia, manatu e a e faamanuia mai i si ou atalii, ia, talitonu lava o le a vave foi ma puupuu ia le fuafuaga o lenei aso ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa, Tiakono, fetalaiga Taofiga, manatu e, ia, lea ua saunoa atu le Fofoga o Ekalesia. Lava foi ia afioga i Tiakono, so matou vaivaiga foi lea. Manuia lau lauga, e manuia lau tino. Ia, agaga lea e tatalo atu ai. Le mafutaga tinā. Ia, malo faafetai, faafetai tele mo le faamanuiaga, ia ae manatu ia tapuai maia ma le manuia. Ia, manatu o lea ua tasi le faafitiga foi a leaga i lenei itu o le Ekalesia. A faia pea lou faatauvaa ma fofoga taumolimoli, na e susu atu le susuga i le faafeagaiga fomai ma le faletua ia Lotu, nai o matou matua faaleagaga, ia tainane foi ia mamalu maualuga o le mafutaga a tinā i ona tulaga tofi. Ia, pea lea o sa matou tala ma le agaga faaaloalo, e o lea ua sina le galu ma ua ite foi fanua a lalo. Tonu foi o lea ua tuta i taga le sa o le Sagalala i lenei aso ma le faamoemoe, aemaise o le agalelei o le Atua i le malosi faafouina e le gata i le tino, o le mafaufau, ia e faapea foi le agaga. Le aso ma le tatou mafutaga i le susu mai ma le tala mai o aao lau susuga i le toeaina ma le faletua, ia ua faamalo faafetai. Saga viia pea le Atua ona o lana tausiga i le soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, matou manatu i lenei foi itula o le aso o lea ua pau le susuga aemaise foi o le tanoa faalele i le faletua, o le tinā o mafutaga i le tatou pulega. Ia, matou tala ma le agaga faaaloalo. Faafetai, faamalo le galulue, faafetai foi mo le tuualalo aemaise o timaiga lelei i le tele o taimi. Ia, e feagai ai le tatou pulega aemaise o aulotu taitasi, ia ma fuafuaga uma aua le tausiga o le galuega a le Atua. Le lagona faafetai o lenei aso, ia faafetai tele mo le faamanuiaga. E le masalosalo foi le mafutaga a tinā lea e faafofoga atu, aemaise le Taitaifono ma sui usufono mamalu uma o lenei mafutaga, ia faafetai. Lea ua e topule ma e saunoa faamanuia i o latou faiva ma tiute fai, ia talitonu lava o le a faapea foi le finagalo o le Atua e maua pea foi lo latou malosi, ia auauna ai i le Atua i so o se auala. Ia, matou momoli foi le agaga faafetai tele i lau Susuga i le Toeaina, ia, lau Susuga i le Tama Efu, ia, tusa ai foi o le o upu faalaeiau, ia aemaise o le faamaite foi i le tele o taimi, ia, e faamata e tulaga faigata i lona faatinoina, ia, a o le mea mautinoa, ia e pei ona e saunoa i le tele o taimi, e te faamalosi lava i le ola faatuatua o tagata galulue o le Ekalesia, ia aemaise lava i le taumafaiga o le galuega a le Atua i so o se tafa. O le mea lea, ia, matou faafetai atu, faamalo le onosai, faamalo foi le lavapapale, tele foi isi taimi feagai ai ma faafitauli. Ia o le agaga faafetai o lenei aso, ia ua faafofoga atu lenei itu foi o le Ekalesia, ia faamalo faafetai le galulue, faamalo le onosai i faiva ma tiute, ia ua tatou feagai ai ona o le Atua ma Lona finagalo. Ia, foi mai lea o se matou faamatalaga e le umi, o le agaga faafetai, ia, manatu lava foi o aso foi faapenei ma tulaga foi i le faatinoina o le faamati i le tausaga taitasi, ia, o tulaga lava o alofaaga mo ona po, ia, i Ekalesia taitasi, ia aemaise o mafutaga, ia, e tusa ai o le feagai ai, ia, o lau susuga foi i le tama o le Pulega ma le galuega fai o lenei tausaga. Ona talu ai ua tatou le mafuta ai ma le Afioga i le Tiakono Toeaina, ia, au ia ina tatou tatalo pea, alofa le Atua e taulu taulu, ia maua le faafoisia lona malosi, mafai ona tatou toe feiloai ai, ia, i le faatinoina o le feau ma le galuega. Ia ae manatu, ia, e leai foi se nuu e faaloloa pea, ae nei itula o le aso, ia, lau susuga i le tama ma le tina o le pulega, ia, alo maia, e manatu ia le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia, aemaise o lenei Ekalesia ma le mafutaga malosi a tina, ia, taumafai atu se faaaloalo, ia, aua lenei aso ma le tatou mafutaga. O le mea lea, ia, o le faatamalii lenei a lau susuga i le toeaina ma le faletua. Faafetai le faaaloalo ia le Ekalesia, ae le mafutaga tinā. Ia, na ua mautu atu le lolo ma lona sei, ia, foufou atu le amaamasa. Faafetai. Ia, o le sua talisua, lea ua i ai le pusi pisupo. Faafetai, faafetai le faaaloalo, faafetai le maau. Ia, molimoli atu le toga lea. Sau, falalelei. Sau. Sau loa. Lau susuga i le toeaina ma le faletua, ia, le tofa lea ua ao i ai le susuga i le faafeagaiga ia Latu, ma le faletua ia Lotu. Polopolo, ia, le galuega. Lenei itu o le Ekalesia, ia aemaise le mafutaga a tinā. Ia, o le lua taitai, ia, o lea ua i ai le lua pusa pisupo mai Niu Sila, ma le 2 pusa tuna. Tai, tai le fagamalo. O si meaalofa faatauvaa lea i seleni saunia i le mafutaga a tinā, 3000 tālā. Tai, tai faaaloalo. Tai, tai. Ia, o nisi nei o alofaaga faaopoopo ma alofaaga o le mafutaga a tinā. Ia, aemaise le Taitaifono ma le mafutaga a tinā i inei i le tatou aulotu. Ia, mo lau susuga i le faletua, ia, po o le tinā o le tatou pulega. Ia, na ua saunia le hamper na ua momoli atu. Tai le faaaloalo. Lau susuga i le toeaina ma le faletua, ia, taumafai atu ia se meaalofa mo le susuga i le tiakono toeaina. Ia, lea ua i ai le seleni lea ua saunia e $1,000 tālā. Malo, faafetai. Ia, moni lava. Tai. Ia, manatu o lea ua mautu atu lea vaega taua o le tatou mafutaga. Ia, ua oo mai sa matou faamatalaga, ia, e nai o matou matua faaleagaga. Manatu foi, ia, e le taia i fale ia tulaga o aso faapenei, ia, aemaise o le tatou mafutaga ma le faamoemoe o le faamati. Ia, lau susuga i le faafeagaiga fomai ma lou faletua, Latu ma Lotu, ia, alo maia, taumafai atu lau Ekalesia aemaise lau mafutaga tinā. Ia, le a foi se faifua ua maua i lenei itula o le aso ma lenei faamati o lenei tausaga, ia, faitau ane le tatou mafutaga e ala i le Atua ma Lana galuega. Ia, o le faatamalii lea lau susuga i le faafeagaiga. Tai. Ia, na ua mautu atu le lolo ma lona tei, ia, mo le amoamosa lea ua pau atu. O le sua talisua, ia, lea ua i ai le pusa pisupo. Tai. Ia, molimoli atu le toga lea. O le tofa lea ua saunia mo lau susuga i le faafeagaiga. Ia le Ekalesia. Ia, o le mea foi ua i ai ma le taitai, e 5 pusa pisupo, ia ma le 5 pusa paia. Tai, tai lava. O le meaalofa lenei a lau mafutaga tinā mo lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga Faletua Lotu, ia, lea ua saunia e le mafutaga tinā, ia, nai meaalofa ia i le hamper, ia, momoli atu ai o latou alofaaga faaopoopo o lenei aso. Faafetai. Tai le maau, tai le agalelei. Ia, ua i ai foi ma si seleni faatauvaa lea ua saunia fesoasoani i le lua pasese i Fale, ia, na o le $1,000 tālā. Oh, faafetai. Tai, tai. Ia, manatu e foi mai sa matou faamatalaga ma le agaga faaaloalo, ia, lea ua mautu atu ia se vaega taua foi o le faamoemoe o le mafutaga tinā, ia aemaise foi o le tapuaiga a lenei itu o le Ekalesia i le Afioga i le Failautusi, ia, ma nai o matou matua penisione, ia, momoli atu le faafetai tele, faafetai mo lenei aso ma le tatou mafutaga. Ia, manatu foi o lea ua maea saunoa oe le tama, ia ma i tulaga foi o le tatou mafutaga ua e faamanuia, ia ma e topule foi i lenei aso ma ona fuafuaga, ia matou manatu ia o le a ave lea i uta, tatou fai ma viiga o le Atua le tatou mafutaga i lenei aso, ia ma lo matou talotalo i le alofa ma le agalelei o le Atua e fesoasoani mai, ia ma tausia pea lo outou soifua ma si o matou ola, ia aemaise o fuafuaga totoe o lenei aso, ia ma le sauniga mo le Sapati a taeao. Ia, matou tala lea ma le agaga faaaloalo, manuia tele lenei aso. Faamolemole le tatou mafutaga, ia se i taumafai mai ia le tatou taumafataga, ia a o faagasolo tatou fuafuaga o totoe. Ia, ua faamalo le fetalai Tofiga ma le Sofa Papalii. Ua uma ona ou faalogoi i le susuga i le faifeau, se i toe fai tasi lava sau tala. O ui ua e fetalai ua uma lou taimi, ia, ae e leai e le mafai ona ou tuua faapoevaga ia le mafutaga, ia o lea na toe faliu alo le lupe i le paia o le Ekalesia i lo outou faaaloalo le faletamalii, le sua talisua, lea ua tala atu ona paia, ia, aemaise o le seleni paia lea ua outou faamaumau, ia, ona o le tagata ese, ia, lea lava ua fesilafai ma outou i lenei aso. Ia, ae talitonu, ia, o le Atua ma Lona finagalo. Ae afai lo outou agalelei, ia, ua se saaligoligoa lava ia lau fetalaiga. Ia, ua faapena foi ona lagona ai le loto faafetai tele, ia, ona o le maau lea ma le mulimusia. Talosia e le o mea nei e ala ai le fia o ia tiakono tiakono toeaina. Ae ala ona o o le fia auauna i le Atua. E muliai mea faapea, ia, a o le fia auauna ma tautua i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, aua ne i fai ma viiga mea ua mafai i lenei aso. Silisili lava ona faamanu lona suafa, faafetaia le Atua e ulu tamaoaiga ia faasoa mai lo outou soifua ia o so matou ola. Ae tasi lava lau tala lea o le a fai e toatulou le susuga i le faafeagaiga nei, o le a faia le tala foi lea a tamaiti, ua maua nei la oe i i. Ia, Taofiga, ia, o au vaane ia Papalii, ia, o le O le tulaga foi lea o le tatou galuega, e ese lou tumalosi i taimi na i utu faiga o tatou galuega i o. A o le mea lea, ou te le vaai ai au i o le tatou galuega, aua ou toe avatu tamaiti i o i le galuega la ua manaomia, ia, e le o le amataga, ia, a o le faaiuga. Ia, o le mea sili lena, ae ia, malo lava, ia, faamaopoopo i mea a le tatou Pulega, ia, aemaise o le tatou nuu. Faafetai. Ia, malo faafetai. E le toe silia se faamatalaga o lea ua saunoa le tatou tama, ia, lau susuga i le toeaina ma le faletua ia Hana, ia, manatu e tulaga ese foi lenei aso, faiva ese foi Lopepe e tusa ai o le faamoemoe a le tatou Pulega i lenei foi tausaga. O le agaga faafetai ua maua le avanoa e te lua faatautaia ai le tatou faamati o lenei tausaga. Ia o le a foi se mea ua maua e lenei Ekalesia, ia e faailo ai lagona o lenei aso ma lona faamoemoe, ia viia le Atua. Na ua saunoa ia fetalaiga ia Taofiga, ia o le matou leo foi lena, le agaga faafetai e tusa ai o le faamoemoe o lenei aso, ia a o le pau lava o lea, ia alofa le Atua, ia faapena ona taulu maua pea lou malosi, ia aua ou faiva ma ou tiute o feagai ai le taitaiga o le tatou Pulega, ia faapea foi le tatou tina ia Hana, ia aemaise o le saunoaga matagofie, aemaise o lua faamanuiaga, ia lea ua talia faatuaeleele ia e si o matou Ekalesia nei, aemaise le mafutaga tina. Ia lea ua saunoa mai e tama, ia ma tina, ia o lea o le a tatou agai atu i o i le fale o galuega, ia e fia maimoa, ia ona tatou toe agai mai lea e fai le taliga o le sua pe a, ia, o ia, lea o le a ave le la taumafataga i le taavale faamolemole, ia ona susu ai lea ma laua. Ia le i maea le faamoemoe, ia lenei aso. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. O le faaifoga lea lau fetalaiga Figa, si ou kei foi. Ia. Faafetai. Ia, faafetai tele tama le agalelei, faafetai foi le faaaloalo. Ia, o lea ua maua lou finagalo, aua le popole o lea o le a matou usu lava ma alu atu i tua e lava i aso o lumanai nei. Tiakono, nofo a too ma le mamalu o le mafutaga tinā nei, ia lea o le a ou taumafai e faafolafola i la. Lena ua laulauina meaai eseese, felanu tapuai, manogi oka mai oe. Tanya, ia aua lava se faamalositino i lau susuga toeaina ma le faletua mo le faamoemoe o le pulega i lenei aso. Faafetai tele le teu, faafetai le faaaloalo. Ae ola atu i le alofa o le Atua, soifua ma ia manuia. Alo. Pese, pese, pese. Ia, tai. Ia, lea la faaauau le galuega i le Maota i Fale, ia, ma agai ai loa le asiasiga o lenei aso. Ia, avanoa lenei e feiloai mai i o tatou matua, ia, ma faagasolo ai lea o le polokalame o totoe ma le agaga faaaloalo. Thank you. Ia, ia, ia. Ia, ia. Ia, malo lava.